masü, ata lungsüara lir, aser ano telok rongnunga prayer warriors tem, aser ano dang Khrista azü agi alangzüker ni pela lir ta asüba nüburtem aika dang lir asen arogo nung. Anungji pei menden nung noktaker asünunga adentsü akok, ano yangi pulpit ya arura adentsü akok, ano dang jaja Tsüngrem tenüng asangtsü tang laishiba nung azüng ashiba amaji, ken adentsübaji, asenok Tsüngremi kechi koma tendaktsüner yamaji pei mulungjang nung ajungshiba yari, ni telok rongnunga onok dang masü saka ajaki mulungsüa jangrabangra iba tanalar ken ya adentsü asoshi ni mepishir. O Tsüngrem, onok semdangang ta asüba. O Tsüngrem, onok semdangang, alemi ama. Ali ajak ayimsünga. Ali ajak ayimsünga, asen tenshitulu. Kibur asen tenshitulu. Kibur asen tenshitulu. Asen tenshitulu. Asen tenshitulu. Onok dangi yokang. Kibur. Asen tenshi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Tenzükdakjang. Ojin telok aridokjang. Ojin telok aridokjang. Onok rongnungi. Onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ain tashi. Tanü ozü dak ne ain tashi. Kibur asen tenshitulu. Kibur asen tenshitulu. Asen tenshitulu. Onok dangi yokang. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshitulu. Asen tenshi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu. Ozü sabuba. Ajak samajang. Ajak samajang. Ne dang tsüngchir salitetsü. Ne dang tsüngchir salitetsü. Mulung sentsükwa. Kibur asen tenshitulu. Kibur asen tenshitulu. Asen tenshitulu. Onok dangi yokang. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji. Asen tenshi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Tenzükdakjang. Alima tayongzükba. Alima tayongzükba. Tulu koktettsüsa. Tulu koktettsüsa. Alu tamenjiro tentsü. Alu tamenjiro tentsü. Onok yaria. Onok yaria. Kibur asen tenshitulu. Kibur asen tenshitulu. Asen tenshitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshitulu. Kibur asen tenshi mapaji kü dak tenzükdakjang. Kodang Yisu Khrista arudir. Kodang Yisu Khrista arudir. Taküm alir ajak. Taküm alir ajak. Atsüngdangsa pudaktsü. Atsüngdangsa pudaktsü. Pai na o bendangtsü ni. Bendangtsü. Aru. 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 Atianu. Atianu. Joko mapang mali ani. Joko mapang mali. Ani lutar. Ani lutar. Na ernemang. Na ernemang. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali. Kotak nung tejashi mali. Ajeba malitsü. Ajeba malitsü. Teti tepela alitsü. Teti tepela alitsü. Yangji na alitsü. Yangji na alitsü. Aru. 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 Atianu. Atianu. Joko mapang mali ani. Mapang mali. Ani lutar. Ani lutar. Na ernemang. Na ernemang. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Pai na ayimten aja. Pai na ayimten aja. Tanü sa arungma. Tanü sa arungma. Kotak limaji adoktsü. Kotak limaji adoktsü. Na tangsar nema. Na tangsar nema. Arung. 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 Atianu. Atianu. Joko mapang mali ani. Joko mapang mali. Ani lutar. Ani lutar. Na ernema. Na ernema. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Maneni Kibuba ajar. Maneni Kibuba ajar. Temulung meyipa. Temulung meyipa. Ne temulung ajak agi. Ne temulung ajak agi. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Asen arishi yabo. Asen arishi yabo. Kara kara dang aor ani. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Ibai teti alitsü. Süjema meliteter. Süjema meliteter. Ni kanga sümanger. Ni kanga sümanger. Hey! Aki mapang memesü ani. Aki mapang memesü. Yisu kü dak aita lir. Yisu aita lir. Nenok tepelemer aser khuret abener. Nenok tepelemer aser ajak kü dangi aru. Yisui ashir ani. Ajak kü dangi aru. Yisui aser nenok nem anisüng agütsüdi. Aser nenok nem anisüng. Taochi agi pai na ajar. Taochi agi. Taochi agi pai na ajar. Hai, shibatsüra. Hai, shibatsüra. Kü dangi arung ta ashir ni. Kü dangi arung takümtsü agia. Nai amangraba. Nai amangraba. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Kibubaji ngutettsüsa alidang. Kibubaji ngutettsüsa alidang. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Pa anasa alidang nai ayimtang ama. Pa anasa alidang nai ayimtang ama. Tsüngremi na dang langzütsü. Tsüngremi na dang langzütsü. Hai, shibatsüra. Hai, shibatsüra. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agia. Agia. Nai amangraba. Nai amangraba. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Aji ama tang takinetsü mapa. Aji ama tang takinetsü mapa. Aji ama tang tekümtettsü anogo. Aji ama tang tekümtettsü anogo. Shibai mulunger arungma. Shibai mulunger arungma. Pai nenok ajar. Pai nenok ajar. Angati tekümtet angu. Angati tekümtet angu. Hai, shibatsüra. Hai, shibatsüra. Kü dangi arung ta Yisui ashir. Kü dangi arung takümtsü agia. Nai amangraba. Nai amangraba. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Taochi putu yakta sidemtsü ani. Putu yakta sidem akoktsü. Aja pa ola anentsü adinuda. Aja pa ola anentsü. Aok sasa matsü ni. Aok sasa matsü. Temulung meranga teli. Temulung meranga teli. Hai, shibatsüra. Hai, shibatsüra. Kü dangi arung. Kü dangi arung takümtsü agia. Nai amangraba. Nai amangraba. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Tulu nungi takümtsü ayong ayongtsü. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi mapa. Tanela Temeshi mapa. Tanela ya jungken. Tanela ya jungken. Kü nela ajungken. Tanela Temeshi aru. Kü nela ajungken. Kü nela ajungken. Tanela ajungken. Tanela ajungken. Pa sangang, pa sangang. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungken. Kü nela ajungken. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi asüng. Tanela Temeshi asüng. Koda onoki ken atentsü tenüng. Onoki ken atentsü tenüng. Tanela Temeshi alu. Temeshi alu. Kü nela ajungken. Kü nela ajungken. Tanela ajungket. Pasanga, pasanga, pasanga. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela Temeshi moshi. Tanela Temeshi moshi. Tanela tesangwa yalu. Tanela tesangwa yalu. Koda onoki sayutsüngi. Koda onoki sayutsüngi. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Kü Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pasanga, pasanga. Pasanga. Kü Tanela ajungket. Kü Tanela ajungket. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi jembi. Tanela Temeshi jembi. Koda onoki sarasadem. Koda onoki sarasademtsü. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Kü Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pasanga. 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 Tanela ajungket. Tanela ajungket. Aji ta shidang teti ken tenertem ajak Tsüngremi moajang. Ni yangi ano asenok mapa ni, minute later ta süba agi, odang yangi mapa, healing mapa inyaktsüba lir saka Tsüngremer tanela tejembiba ka. Ni sentsü masütsü asoshi, ni asen arogo dang iba kuli asener, küm 7 süogo, ni küm 2014 nung iba tangkan yagi adok, aser Tsüngremi, Tsüngremer tejembiba ka sayua liasü. Alu tuluka, meyin süng tajung dang meiteter liasü. Aser ola kati ashi, iba meyin ya kiburji süpong nungba ta asü. Aser anoka maong süsanga ta asü. Yangi tantsür tamburtem aikati, iba tenüngji kanga dang tulu lir, na süpong anungba. Aser maong süsang, aji maong ka, kanga dang süsang, jangratema maong ka, Tsüngrem nung ya anguba asütsü, nisung nung ya anguba, maong ka angurtem, temoatsü angurtem. Süpong anungba ta asübaji, tetsü tebu süaji danga süpong tajung tarak maka tia dang. Anungji alu kiburji süpong nungba aser maong süsang ta ashi. Aser ni iba aluji aser kiburji repranga ali nung, ola ka agi, ni repranga dang ali nung, bendong küma adok, bendong yangi 80s tashi nung asurtem yagibo bendongji memetettsü, town nung asurtem yagibo, yimtsüng nung alirtem yo bendokji joko alu rur yutsüba na tsüraburtemi onok yimdak lir ibo aji ngua lir, ano bendong to asüper, tanaben next year to asüper, bendok ben asüper. Bendong to dang küma angu. Meyin tuluka jagi bendong dang aküm. Aser ola ka jagi sa ashi, iba kasa ola jagi, iba bendok ben ya süpang ta shiang ta asü. Iba alu kibur dangji ta ashi. Ta asüdang kü mangdangji atem. Kibuba ya kechi tetezü ta asünung, ya taba arogo aja. Ni taba arogo ya, Dimapur nung aliba arogo ya ni yamaji shimteta yutsüba. Aser iba arogo ajanga ni mapa tulu inyaktsü aser yangi teshimtet purtem dang, süpong nungba aser ni nungi maong ka angurtem dang ni yangi yutsü ta asü. Aser tang ya, joko bendong alu to süpogo, tsük to ruogo, jangratema dang, iba arogo ya lir saka bendong to tasüper malia ta asü. Aser ni iba ya Tsüngremi, ni joko Semedemi ya adoktsü, ATM nung, member nung, member ka ama, tanishir ka ama ni kümpezübuba. Saka ni revival a aiben arogo kuli masü. Saka Tsüngremi na tang yabo kuli sangja ta asü. Ma ta ni shidang. Saka asen speaker, Reverend Tina Rula, lai mezüng aonung 40 years tejakdang, tesülen. Taba nung yagi kotak ya aotsübur 90% liasü. Aji lai ashibaji shidak ao. Onok yimbur nung alidang tebu nunger ya, tanela agi sünger aser yangi, tantsür tambur aika, aika bo mali ahi. Tanela agi sünger, mezüng yangi revival taba nung. Aser okola rongsemba asen speaker tebuji. Tasü tonga onok yangi arurang asüji, tanela otsü, tanela temeshi otsü dang jembia asü. Item jagi iba arogo ya yangerba. Aser item jagi iba aru ya muluteta yutsüba. Na, pa yaji ashidang, aser tang lai question ka asüngdangba do. 40 years after, kotaki koi ka aotsü, 90% aotsü ta shiteta liasü ta sür na, küm lir tejaktang, tesülen tobo. Aser tang koi ka aotsü, nenoka koi ka aotsü ama ta lai ayimoktsüdang to. Ni mener liasü, ni ne dang kuli sang ta ashiba odang ashir masü to ta asü. Anungji tang yangi, asen arogoi mission mapa tulu inyakbaji, machilu minsong chiteter, iba temoatsü ya tena akaba agi inyakar ta asü. Hosea tapu 10 12 nungji, asenok mezüng edition, mezüng Laishiba meyipa ya 64 küm adokba lir, yangjibo bendok luji sepang ta shia lir o. Aser yangi, aji kanga dang junga dang shia lir. Tang adokba edition nungji aji masü, nenok pei asoshi temeshiba purokang, temeim takang süngjang ruang, nenok ta aser, mezüng adokbaji bendok lu, tasen alang ta shia lir aji, no? Bendok lu tasen alang. Kechiyong Kibuba arua nenok madak tsünglu ama tekümtet marudaktsü tashi pa bushitsü mapangbaji tang lir. Aji asen arogobur, bendok bena septsübaji asenok tang alirtem, full time workers tem ya dang masü saka Khrista nung amangba purtem, tejenpur 40 years tejaktang alirtem do. Parnokibo tanela temeshi züsena, asenok dangi mission mapa, abama mission nung, asen arogo dak dang nendakar alir nung, taba nung, kaba nung dang nendakar alir nung, na, aji tanela temeshi agi züsena yutsüba. Anungji asenok tang alirtem, asenoki bendok benji sepa aluji alasa, ano tanela temeshiji agizüka, mezüng obala nungeri iba ya tanela temeshi züsenteta tsükoba amaji meyutsüra bangla, tetsübutsü ka lir. Asenok ya iba treason daki sen bener marutsü ta sür. Aser iba ki yamai tebur junga liaka ya, shirong ki akümtsü ta asüba do, asen arogo asütsü ta sür. Ni tajung dang ashitsü masü. Tsüngremi kechi shiang aser ni aji ashitsü. Anungji Tsüngremibo tesümangtsü yuja lir saka asenoki bendok benji mesepra bangla aluji mangensara tanela temeshi leniba asenok taküm dak melira bangla asenok kenü tangar sülen anidakar asütsü iba arogo. Aser asenok tanübo sen aibendena Khrista sempong nung yua akaba jagi mission mapa tulu inyaker saka asenok ya aji minyaktsü mapang ka aruter ta sür. Anungji tang ya ko ta Hosea tapu 10:12 jagi asenok den ayongzüker. Tsüngremi moajang. Ajak dang Tsüngrem temeim salem abener. Asenoki iba revival amungba tenüng nung, ano Tsüngrem nungi taneptsü mishia sarasademba mapang ka agitsü. Saka aji masü dang asenoki ken ka dentsü Tsüngrem dang taoji mishia. Aser ken adendangji, ni Jeju Imlang Town arogo nungi lir. Onok oa agi Jeju Imlang Town nungbo revival arur. Ta anogo tem mungua arudang, 52 benjong abensa. Tanüba ya October 17 anogo ibaji. Tanüba ya mungter. 55, 52 tetezü revival agizüker zünga aruba nung 52 ajungba. Tanü oa agiji mungter. Ta asünung iba mapangji jungkai adokbatem aika dang liasü. Aser koma jungkai adok. Kotak mangdang. Ketsü ya Tsüngremi kotak ya nio mangdang nung. Ta aser revival mapang nungji, revival ya ain nung aru, tekaja koda amatsü, kotak nung koda lir yamaji amatsü tema dang sayu. Aser ketsü apur dang, pa la kotaki mangdang nung aniwer, kotak nung teka ama baji sayu. Aser aji, tenyartemi teka ama baji, Tebu Tsüngrem madang, yamai. Anungji revival ja kodang aru, asen teshi sentong ya, teka amatsüba ja, kotak nung amaba ama, amatsü tenzük. Anungji asenok, AD membertemi anir yamai amar to. Anungji ya kotaker mangdang achizükba ko ya. Kotak nung tenyartemi Tebu Tsüngrem madangji tekaji yamai amar. Amen, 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 amen ta amar ta. Kotak mangdang ngur külen ashi. Anungji ibaji ashizüka revival ya ain nung. Tanela Temeshi jungka tokba nung amar ko ya. Anungji iba tangatetba nungji dang, asenoki O Tsüngrem onok semdangang ta asüba ta tentsü. Iba sülenji asen taküm meshiteta, taneptsü meshia sarasademtsü ta asütsü. No. Külemi ken nokdakdi. O Tsüngrem onok semdangang ala. Teka yamai mangai. Ali ajaka yimsünga asen tenshi ja. Kibur asen tenshi tulu. Hi, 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 hi. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang Kibur. Asen tenshi mapaji keta. Mojing tulu kari tokjang. Lo kari tokjang onok nung nungi. Tanü ozü dak. Ozü dak ne ainda. Shidak ane, hi, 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 hi. Kibur, asen tenshi tulu, asen tenshi tulu. Onok dangi yokang Kibur, asen tenshi mapaji keta. Ta, ja, ozü sabuba süngyanglo, ajak samaja. Hi, shidak ane. Ajak samaja. Ne dang tsüngchir salitettsü, mulung sentsü kwa Kibur asen tenshi tulu, hi, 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 tulu asen tenshi tulu, onok dangi yokang Kibur, asen tenshi mapaji keta tenzükjang. Ozü sabuba süngyanglo. Pa süngyanglo ajak samaja. Ne dang tsüngchir salitettsü, mulung sentsü kwa hi Kibur, asen tenshi tulu, asen tenshi tulu, onok dangi yokang Kibur, asen tenshi mapaji keta tenzükdakjang. Amentsü, ajak amentsü, yamaji asenoki, teka amaba ja, melenshidi. Kotak nung tenyartemi amaba ama, kotak mangdang angurtemi, kotak mangdang sü yamaji, küm 45 ya maong arua ya. Tsüngrem tenüng dang asanger. Aser tang asenoki sarasademtsüba ya ano, asenok tanela nung shiangertem alitsü akok, shi nung shiangertem alitsü akok. Ashio karbo, azüji yimya agi telen dang jajar, kishilen, kinüklen dang tesemba zaka dak azüji jajar. Temeshi tela kidangi maruri, Tsüngrem mekülemi karbo azü ama jaja alitsü akok. Saka revival ola angashir, tanü yangi na aida mena alitsü akok. Tanü nungi Tsüngrem chir küma, Tsüngrem den tesendaktep tali akangshia, aotsü tenzükba na tema ibai südaktsünir. Mapang talangka ashiko na, kishilen dang, kinüklen dang, teshi nem medak hena arua sütsü akok nungkoda. Saka asen tenshi ta asübaji, temeshibur tenepen lawer, tenepen nokdaker. Aser asen tenshiji nokdakshiba noko lir tanüba ya. Anungji, asenok tanela nungsang, alimashi nungsang, taneptsü mishiba ka mapang tang agitsü asenoki. Aser aji, Yisu alima nung alidang Yisui nükpoker ana tenük lapoktsüba Mati tapu 9 nung asenoki shia angur. Saka nükpokertem tai koma Yisu dang ashi, O Dawid chir, onok dang aochiang ta ayimten ta. Ayimten. That is, nüktsüma, temulung raksa. Alima nung tenük agi mangubaji onsar tamang tulu ta aji na. Anungji Yisui parnok dang ashi, ni inyaktsü ta nai nenoki amanger süng ta. Parnoki ashi, Ao, Kibuba. Sarbang, nenoki amangba amaji nenok dak inyakang ma. Aser yamaji parnok tenük lapoka aküm. Saka item nükpokertemi ashi, onok dang aochiang ta sako. Yisui aochi adi. Taochiji na, aseni atsü makok. Angati tanü nenem agütsütsü. Iba asen denshi sentong ajanga nenem agütsütsü. Iba taochiji kechi? Asenok tanela nung yirur punga litsü akok. Tanela nung taneptsü agütsütsü. Ano na shi nung alima mozü agi maneptetba bener litsü akok. Yisui tang nenem taneptsü agütsütsü na ya manga. Yangi healing ministry nung inyakertem, AD membertem, koi ka li, nenok ajak ken nokdang ani. Asenok teka makanger parnok atema sarasademtsü ako ya. Nokdakang. Onoki teka makangtsü. Aser nenok tenük among ne. Pei team tem koba lir, idakji teka agi nemidang, tamang agi nemidang. Yisui anganeptsü ako, onoki aneptsütsü makok, onokbo Yisu tenüng nung teka makanger dang lir. Amangang ma, Tsüngremi nedak tang mapa inyaktsü. Amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali tamang agi. Amangang. Yisui na tang aneptsütsü, na amanger süding. Nemidang, teka agi nemidang, Tsüngremi nedak tang mapa inyaktsü, na amanger bang. Yangi AD membertem koi ka lir, healing minister nung koi ka inyakertem lir, asenoki ajichi abulan asen tejakji shidi, tebenji makangdi, aser külemi sarasademtsüdi, asenok ajak külemi dang sarasadem ni. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Sentsüwangshi, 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 sentsüwangshi. Taochi, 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 taochi. Yimli bilem, yimli bilem nung talabusa aliba Tsüngrem. Tanü yangi mena aliba adianutsür, adianutem asoshi sarasademtsür. Shi nung tashi mai jenti bener yangi mena lir. Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, meshitettsür, meshitettsür, meshitettsür. Yisu Khrista takokba tenüng nung. Talenba ajak salatsü Yisu tenüng nung ozüng agütsür. Yisu tenüng nung. Na aneba tokang. Yisu tenüng nung. Na meshiteta tokang. Yisu Khrista tenüng nung taochi meshitsür. O Kibuba Tsüngrem, Kibuba Tsüngrem. Na alima nung alidang, nai nükpokertem tenük lapoktsüba ama tanü yangi alima shi nung timtem keter alirtem, Kibuba Yisu ne dang ayimtener, ne dang sarasademtsür. Tar tiben nung, aser organs balala nung, aser tezü tera nung, teloktep nung, tenarong nung, teni nung, tenük nung, aser Kibuba Tsüngrem, temang shilem balala nung kongsa timtem lir. Yisu tenüng nung aneptsü ozüng agütsür. Yisu takokba tenüng nung tashidaki wadokang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung na anepang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung takokba lir. Shibai shitet Tsüngrem ain, shibai shitet Tsüngrem temeim. Tsüngrem taochi jagi temenen adoker, aser taneptsü agütsür. Tsüngrem taochiji, Kibuba menenpur asoshi lir, yaribapur asoshi lir, samabapur asoshi lir, timla makabapur asoshi lir, alima mozü agi makokertem asoshi lir. Iba taochi, taochi, taochi ne chirtem dang nai sayuang ta ne dang sarasademtsür. O Kibuba, ne sentsüwangshi asoshi, ne tenüng atema, nai ne chirtem dak iba asen tashi sentong temaitsü. Nai kongshiang, Yisu nai kongshiang. Yisu Khrista takokba tenüng nung, talenba dak salatsü ozüng agütsür. Yisu tenüng nung na anepang, Yisu tenüng nung na sangchi madokang. Kibuba maneni onoki iba asen tashi sentong akiyonga aodang, ne tanüba onok den liang, kilong kidang ma ajak meshitetjang. O jembir dak ama nai, ain madak ain nung, tashi madak tashi nung amshiang. Anga aliba purtema temoatsü tulu ngutettsü. Tsüngrem o angashidang, temang tanela ajak nung taneptsü asütsü. Maneni, maneni, temeshi tanela meimchir shidak, tenem nübuba anogo nung ama nai maküplokjangma. Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem dang, tamang agi sarasademer nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Revival tepiyong HACM Ministry. Tanela nung kanga ajung mesüa, tangar dang nungi tama kera arur külen, tanela ken agi ajung mesüa aniba asoshi kanga pelaba arogo tenüng nung metetdaktsür. Aser Budhbar, Honibar aser tanü Iba revival sentep ana nung, amangba purtem kuinangka arua agi tena temoatsü ngudagi, nenoka tetsükdaktsü aika dang lir saka sa, iba revival sentong nung arua agi adenba asoshi pelara ta asüba iba ojang ka aji lemsateper. Tan revival sentong nung ya asenok fellowship shia nung speakers kaka, parnok asembenben, Budhbar, Honibar aser Deobar ta sentep asem nung sermon asem parnok jembitsü asoshi lemzüktsüogo. Aser parnok tuku rongnung, asenok ajaki metetba ama yangi Reverend T. Narola, lai Budhbar aonung nungi Tsüngrem o kuli süba ajanga asenok kanga dang temoatsü ngua arudagi, la asenok aika asoshi introduction menüngdak ta bilemer saka kar tasen ali nunga, la ya Reverend T. Narola, aser taba chir rongnung Tsüngrem tenzüker, kanga dang Tsüngrem tenzükba nung, Tsüngremi ajungketa amshiba kilitsür ka lir. La tebu yabo asenok ajaki meteta litsü ta amanger, Education Department nung aji kanga dang aji takok ngua tenzüker külen, asen arogo nunga home evangelist aji küm aika dang tenzüka aruba taküm ka. Government tenzükba nung liakasa, tanela nung kanga dang jangrabangra, Tsüngrem metetba, Tsüngrem akümtsübuba aji officer ka lia arogo. Aser par jala ka ano aji asenok tenzükba nung aji adoka, nüburtem aika dang temoatsü anguba tenzüker ka lir. La ABAM nung Women Ministry Secretary, aji Women Secretary, term ana tashi inyaker külen, ano iba sülenji NBCC, Nagaland Baptist Churches Council, Women Secretary a term ana inyaker külen, tang ya iba nungi südi akir aliba mapang lir. Aser iba nungi la südi akir liakasa national level, international level aika nung sendaker külen, aji tesem balala nung, Tsüngremer tenzükba wadang balala nung inyaka jajaba taküm ka. Asen arogo nungi lenir tajung ka, national, international level tashi nung shilem tajung ka kia senzütettsüsa lenir tajung ka Tsüngremi adokdaktsüba asoshi kanga dang pelar. Aser lenisüba nung dang masü, saka Tsüngrem o tesayuba nunga kanga dang tejangja tesayur, sentong aika nung amshitettsüba taküm ka. Sentong ka ya tongti, la tapet, aser ka tongli ya tapet, la tapet ta asüba, sentong aika nung amshitettsüba taküm ka Tsüngremi aji yanglua toktsüba taküm ka. Aser iba temoatsüji asenok arogoa aiben agia arudagi, sentong tapu balala ajak nung, la kuli süba ajanga asenok kanga dang temoatsü angur, la tenzükba wadang asoshi, aser la taküm asoshi, asenok ajaki ano maneni sarasadem nung yaritsü asoshi ibaji ajungshir, aser Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung asen tesayur dang kanga dang pelar ta asüba ibaji shisemer, Tsüngremi moajang. Asenok Women Ministry sentong ka lir. Women Ministry kümshia sentong tajung aika dang yanglur, saka asenok tiyamaka pandemic yagi sentong tajung aika magiteti lia arogo. Tanya sentong ka agitsü asoshi yangi sentong adoka lir. Dimapur Ao Baptist Arogo Women Ministry, Dimapur, Nagaland. Aser iba sentong ya Aori tanga kintsür akirtem, aser Aotsür tanga kini akirtem, tetsürtem sentong asütsü. Anungji Aori akir alirtem tanga kintsürtem kuinaka lir. Aser ano asenok Aotsür saka tanga kin dangi aji sadikuli agiaoba kuinaka lir item tetsürtem asoshi sentong asütsü. Aser iba sentong ya October 23 anogo nungji Town Fellowship tenla kidang agütsü. Aser sentong mezüngbubaji 9 baji nung tenzüktsü. Aser 10 nungi 11 tashiji lunch asütsü. Aser second session ji 11 nungi 12 tashi. Aser idaki tesayurji Mrs. Imtijungla Longchar asütsü. Anungji asenok ajaki aji sarasadema atar külen iba nung aruagi shilem agitsü asoshi ajungshitsü mepishir. Aser iba sentong theme ji Beautiful in Law ta agüja lir. Anungji dakji ajemdaker külen tesayuba tajung aka dang asenoki angutsü. Aser tetsürtem aji shinoksa iba sentong nung atentsü arudir kin balala nungi senener asünungji oda pei kin aji dress purasa mesükasa, la ya Lota, Sima, Aora ta jitetsüsa langka busa inokra arudaktsüner ta parnoki program nung agüja lir. Anungji asenoki kiyong kinar dang aser kinungertemtem ajungshida iba sentong nungi arua tentsü asoshi aji lemsatepdaktsüner. Tenzüklatemi sentong ya agütsüyong arutsü saka shibai metet kar metongshimsü nunga asenoki aji tongjema shishira bangla kanga dang pelatsü ta asüba ibaji metetdaktsür. Thank you. Dimapur Ao Baptist Arogo, asen denshi sentong nung adentsü asoshi, koi ka arogo, nenok ajak kanga dang pela shishia agizüker. Taoba Budhbar aonung nung agi asenok kanga dang temoatsü ngua agidagi, arogo inti asen denshi Budhbar aonung agiogo iba onük nung, Yasüng family kibong asen denshi nung jembiogo, aser tanü asenok Tsüngrem nungi ano osang tulu angatsü yongya süda amentsü ayongzüker. Tanü sentong lenir Mister Jongshimanen, o jembir Reverend T. Narula, teloki ken adentsü, sarasademtsü Doctor Samuel, temeja ken choir nungi angashitsü, tenla bendenba mapang agitsü, aser Tsüngrem o ta asenok tarensen yamaji agiyonga aotsü. Tanü azüngtsü asoshi shimtetba lai ni asenok den yamai azünger. Jungkai Adok 21, 1 nungi 4 tashi. Jungkai Adok 21, 1 nungi 4 tashi yamai azünger. Idangji kotak tasen aser alima tasen ka ni angu. Kechiyong mezüngbuba kotak aser mezüngbuba alima süitemogo, aser tzüyim joko mali. Aser pai kinungpo asoshi, kimlai sübutsü sübuba ama, renemer temeshi yimti, tasen Jerusalem, Tsüngrem nungi, kotak nungi aluya ni angu. Aser iba chuba menden nungi ola tuluka agi shia ni angashi, ajiang, Tsüngrem süki nisung den lir, aser pa parnok den alitsü, aser parnok pa nübur akümtsü, aser pai pei sasa parnok den alitsü, aser parnok Tsüngrem asütsü. Aser parnok tenük nungi nüktsü ajak pai aidoktsütsü, aser tasüba joko malitsü, mangyimtsü, mesüra tajeptsü, mesüra takangshitsü joko malitsü. Kechiyong, tejenbatem süitemogo. Tsüngrem o azünger, aser tangashirtem ajak Tsüngremi maneni moajang. Asenok telok ajak külemi ken ka tendi, ken züngdangba 391. Hymn number 391. Ya Tejangja. Choir-i anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Pai kü o Tsüngrem nungi temoatsü tesendangba aser sentong len aniang ta sarasademtsü asoshi, yangi tenzüker Dr. Samuel Longkumer dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, iba tebur tajung anepdang, na tasü madak taonger shia aruba anogo tulu, na asangtsü asoshi, aser na külemtsü asoshi, nai onok nem iba maongka tulu nai moatsü nung, onoki na tenüng asanger, aser na dang kanga dang pelar. Iba amai, ne tekülem ki lapoker, na külemtsü asoshi, ne chirtemi yongya süta sarasadema ataba ama, tanü nai onok nem mapang tajung nai moatsü nung, maneni dang onoki ne tenüng asanger, onoki ne tenüng moatsür, kechiyong na tajung Tsüngrem, na yimli bilem aser taochi agi sünga aliba Tsüngrem, anungji onoki ne dang kanga dang pelar. Iba maya, sadem sadema na külemtsü asoshi, anogotem, itatem, aser kümtem tajung benarujang ni ta ne nüburi na dang mepishia sarasademer. Tanü ozü taba kübok, iba asendenshi sentong tulu ayonga, popar aonung nung agi, temoatsü tulu ngua arudaki. Aser ajuta tanüba, iba asendenshi sentong nung atentsü asoshi, ne chirtem pela süta aita mena lir. Ajuta saka, ozü arogo purtem, kibong kar nungbo mangiba tia nung lir. O Kibuba Tsüngrem, tanü onoki mangimertem bilemteter ni. Parnok nem taochi agüjang, parnok nem tesünep agüjang ni ta ne arogoi sarasademtsür. Ano ozü arogo kübok, kibong aika nung, temang nung mokokmin bener, manemi, pei kidang aser hospital balala nung, nüktsü yima, taneptsü yimla süta lir ko, onoki parnoka bilemteter ni. Na taneptsür Tsüngrem, ne taneptsü teka süngdoka parnok dak kongshiang aser anepjang ta onoki sarasademtsür. Kibuba, ozü nütsüng nüburtem, jenti, ne tekülem ki memenungrai, jajadaki, na külemtsü mebilemteti, züba zülema aika dang nemzüdaki, onoki parnoka bilemteter. Parnok nema taochi agüjang, parnok mulungjang nung nai jembiang, tangatetba tasen, nai parnok mulungjang nung nai apokjang ni ta onoki sarasademtsür. Kibuba, tanep yangi, ne chirtem koinaka iba asendenshi senep sentong nung atentsü asoshi arua lir. Onok mulungjang kishi nai lapokjang. Onok kima yimdong shisatsü ajak nai akinjang. Minprong Tanela Yisu Khrista tenüng nung item ajak akinjang ta ne dang mepia sarasademer. Onok alima meimchir, tashi mait, mokokmin, tai temenen agi sünga aliba takümtem, ne sentizüji onok dak malang metemsü saka Kibuba, ne sentizü jagi onok temenen nai shidokjang, rongdokjang ta sarasademer. Nai onok nem temerük tanela apokjang, ochi tanela agüjang ta ne dang mepia sarasademer. O Kibur taküm Tsüngrem, onok ajak temulungjang ka aser, tanela nung ka aser, onoki ne dak rangloktsü, onoki ne dak imlatsü, aser onoki na külemtsü, onok nem taochi agüjang ta sarasademer. Iba mapang nung agi tenzüker, menden ya anir, shirnokisa shilem agitir, nai onok ajak bendanga agi nai amshiang. Kibuba Tsüngrem, ne temoatsü onok madak nai tenang ni ta sarasademer. Tali saka ne tenzüker Reverend Narola, nai temaba nung nai la taküm ajungketa nai amshiang. Aser la nai amshibaji ajanga, onok tasentepertem ajak temoatsü angutsü, tangazükba tasen kakabo bener aotsü, nai onok semdangang ta sarasademer. Iba tekülem ne ka nung bendanga yutsür, onok madak na kibur sang, onok madak na tesayur sang, na tanatemshi alung, aser nai onok jangra parang dakjang ni ta temoatsü jazüka sarasademer, saka item ajak nung nai kodasa mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang iba mapang nung asenok den temeja ken ka benarutsü Arogo Choir. Arogo choir dang kanga dang pelar, tang parnoki adenba kenji, ken züngdangba 443 nung angutsü, hymn number 443, Osang Tajungji Sangdongdi, aser iba ken ya, Temjin Aier, asenok former deacon, Town Fellowship nung agi, pai mejemba ken lir. Ken tenertem kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Iba mapang nung asenoki tenlasen agizükba aser meshitetba mapang agitsü, iba mapa inyaktsü asoshi, yangi asen sanaker Reverend Kika Jamir nem bendanga agütsür. Ki meshitetba tepela telaka, Mr. and Mrs. Chubangshi, Supply Colony, pari sen 5000 tela agütsüba metetdaktsür. Tanü anogo tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Iba tela agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka aladi. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung amangba purtem taküm shia nem nai arishi moatsü, rongsen moatsü, item nungi ter shilem, tepela tela, takok tela, ki meshitetba tela, shirang jungtsüba tela, mezüng tamaba telatem, iba tela mulok yagi bena arogo. Tetelartem ajak Kibubai ano talidang, talupusa parnok kibongtem nung moajang. Ajak takalaka arishi taküm mapang parnok nem moajang. O Tsüngrem, ano shirnoki tela naka maka, parnok nema nai moajangma. Ano shirnok nai jenti moatsü, saka ne temeim memetet ali. Parnok ya telatettsüsa, Tsüngremer taoji parnok nungi takinma. O Tsüngrem, item rongsen nai moatsü nung, ne tenüngsanga meshiteta, ne kabon ma nung dang bendang agüja, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba manasa. Amen. Ajak amtsü. Tang asenok den Tsüngrem o benarutsü, Tsüngrem o jembir Reverend T. Narula. tang mapang agütsür. Anepdang tepela salem ajak den lemsateper. Tanü tashi Tsüngremi asenok ajak nem arishi tajung moatsüba asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Asenok mezüng aonung, na kechi nungtsü kar nai bilemdangang ta Tsüngrem o jagi asenok dang shiogo, aser yasüng. Kotaki kecha bener maotsü, kodang südir, mulumia kecha bener maotsü, saka nai ner kibong kotaki bener atutsü lenmang lir ta shiogo, aser tatemsa tanü asen mendeni azüngba laishiba nung ajemdaker, kotak aser mulumi indang kar reprangtepner. Yangi kuinaka arua lir, nisung ajak kotaki tunüba tiyongyaba lir. Na, kotaki tuner shir noksa teka sayutsü asü. Kotaki tuner tem. Ajaki tuner agoji. Pastor ba ya tuner, choir member tem ya tuner, loki ojala ya tuner, obala ya tuner aji. Ajaki kotaki tuner. Aser laishiba jagi sarbangla koma kotaki aotsü ibaji tuyua lir. Asenoki ken mejemer 1971 nung, nungtuko ken mejemer John Lennon, pai ken ka mejem aser perform süogo aji. Aser alima nung, ken tener tajungtiba rongnung, Billboard top 3 nung iba kenji adoka ji. Alimai junger, junger ta agizük. Aser iba ken nung ashibaji yamai lir. Imagine there is no heaven. Imagine there is no heaven. It's easy if you try. Aser pai ashibaji, no hell below us, only skies above us, only skies. Imagine all the people just living for today. Pai shinübaji, kotak maliago, asen kübok mulumija maliago, anüng reprang dang nung anüng dang ashi kotak maliago. Aser nai bilema, nisungtem tanü lirbo samatsüba dang ago, ta pa kenji meaning jajaji, kotak mali. Aser pa süogo naji. Tanü ya pai ken agi yamaji tena yutsü yongkela, pa life after death experience ka otar ago ya. Tsüngremi dang o bendangtsü jaji, tena tidang meteta naji. Sa life after death experience ka pai otar. Aser pa amaji tanü iba kenji kanga meima tenerji do. Imagine there is no heaven ta aika lir. Universalism ta ser tesayuba ka lir. Universalism. Aser iba telok jagi tesayuba aika dang sayur saka tongtibang kaji aseni amangba Tsüngrem ya kanga dang temeim agi sünga aliba Tsüngrem, pai odang aochir. Anungji tatem nungbo shinya mulumi meyoktsü ko. Pai maremtsü asüngdo. Taji mulumi shinga meyoktsü ko ta sayur universalism jagi. Anungji pa ya shiner mulumi maliago ta shiraji. Alima nung kaket aika adoka lir mangdang angurtem. Kotak mulumi indang mangdang angurtem kaket aika adoka lir. Aser tang asen sanüker shiogo, tsürabur mangdang anguba, kotak mulumi mangdang anguba indang shiogo. Item dakji mangdang dakji alaker asaksak nung, kotaki shinga toa mali, mulumi shinga lua mali. Saka Laishiba nung teperi züluja lir. Aser tanübo asenok tamangertem atemabo tanga aikaji kena aten yonga, kechi kechiji zülu yonga. Tongtibangtibajibo Laishiba jagi kotak indang kechi ashir, mulumi indang kechi ashir, iba jang tongtibang ago aji. Aser iba oji tenok tenok asenoki anga shisadangtsübaji kanga dang tongtibang. Ni tanü shimtetba laitem ya, tokongtem ya, Ano koshi asenoki benshiba, laishiba tokongtem dang lir. Saka iba ya azüngdang, asen kodaki aoba lenmangji kechi koma lir ibaji metemdangtsüba dang. Laishiba nung, sürabangla molomiji, molomi indang tama jembidi, molomiji Tsüngremi meimer, aser Tsüngrem mulungjangji shinga mesamadaktsüner ta asüngdoji. Tsüngrem temulungjang, heart of God. Tsüngrem temulungjangji pai shinga mesamadaktsüner ta laishiba nungji shia lir. Sürabangla molomi ya shiratema yanglu. Molomi ya shiratema yanglu. Kechiba pa molomiji yanglua yur na? Asen ya asüngdangar na. Kechiba sürabangla molomiji yanglu? Aser laishiba nungji yamai shia lir. Mati 25 tokong 41 nungji. No, Mati 25:41 nung. Idangji pai tepelen alirtem dang ashitsü. Nenok ataka temer, ataka temka aortem, kü dang nungi ainshiang. Mojing aser pa tenyartem asoshi tatem makaba mi renema aliba jagi iyang. Original intention. Molomi original intention baji na ni arungtsü atema pai meyanglu. Saka mojing aser pa tenyartem shirnoki Tsüngrem anema nokdak, parnok poker arungtsü atema molomiji yangluba lir ta laishiba jagi ashir na, aji tejangja to. Ni arungtsüba, na arungtsüba atema yangluba masaji. Tsüngremer intention jibo mojing aser pa tenyartem. Aser laishiba nungji asenoki züngdangra bangla, alima meyangludang, Tsüngremi alima meyangludang, kotak nung rara tuluka aliba indang shia lir. Aser iba nungji Lucifer-i anir, kotak tenyar tematiba Lucifer-i anir, kotak tenyar asem sünung ka. Kotak tenyar asem sünung, one third of the angels. Kotak tenyar asem sünung kaji Lucifer den aten, pokümer asü, aser rara. Aser parnoki makok kotak nungi ajemzüka yok. Tsüngrem anemer telok. Tsüngrem anema noktaker telok. Mojing aser pa tenyartem atema iba molomi ya yanglua yuba lir. Ya nisung meyangludang, atsü, alima meyangludang, atalokba otsü. Saka laishiba nungji, asenoki reprangdangra bangla, intention jibo mojing arungtsü atema yanglu, saka tanü taküm alir meimchirtema, mojing lenmang nung shirnok jajadir itemji arungtsü. O bendang ser, apelen nung alirtem iba jagi iyang ta shia lir. Aser laishiba nungji reprangdangra bang, Yisu, Yisu ta ajar ajakbo kotaki maotsü ta shia lir. Aji ano koshi asenok inyakba mapa oji. Laishiba jagi ashir. Sarbala shirnok kotak ya aotsü, molomi shilemji shirnok. Yisu, Yisu ta ajar ajakbo kotaki maotsü tetezüji aika molomi jagi aitsü. Aser iba rongnungjibo aika tena lir jaji. Ashiko tena yangi mena lirba. Yisu, Yisu, Yisu dang ako ya asenok. Saka item jashir rongnungji ajakbo kotaki maotsü ta shia lir. Anungji asenoki ken shisadangtsübaji tongtibang. Yisu, Yisu ta ajar ajakbo kotaki maotsü. Aser laishiba nungji asenoki reprangdangra bang, ta 1 Korinti tapu 6 tokong 9 nungi 10 tashi. Ochi mashiba purtemi Tsüngrem yimli senmang mangutsü ta nenoki memetet no. Ochi mashiba nüburtemi Tsüngrem yimli mangutsü ta nenoki memetet no. Nenok tekülakokdaktsüba. Jabu jaribatem süshia, jabu jariba, licentiousness ta English nung lir. Jabu jaribatem süshia, süngyanglu külembatem süshia, nükta pangtartem süshia, teburi tebur den jabu jariba süshia, homosexuals tem. Ai, kati tanü asüng question asüngdanger na, homosexuals a koma, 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 kü masü ko ya, Laishiba nung lir. Mezüng Korinti tapu 6 tukong 9 nungi 10 azüngba nungji tangshia lirji. Nükta pangtara teburi tebur den metemer ja, ashibaji vice versa. Tetsüri tetsür den metemer, jabu jarirtem ja. Aortem ja. Ambang yimertem süshia. I agi mesüba purtem süshia. Tatalabatem süshia, rakzük raktemertem süshia, yamala shinga Tsüngrem yimli semang mangutsü. Na, iba dakji tejangjaba zülua ji kecha nunga mangutsü aji. I mesüpertem süshia, nükta pangtartem süshia, yazürtem süshia, aortem süshia, imbang yimertem süshia, ibala mesükba jakla lirua-aketba yimya amshiba shinga kodak jagi maitsü. Aji mulungmi shilem ta Laishiba jagi sayur aji. Anungji ijemer kodak ya tur matur ta asüngdang asünung imabang indok. Mesüra bangla parnok koda, parnok koda ta tapu aika tuyur. Laishiba jagi kechi shia lir, ni aji dang azünger akoji. Laishiba jagi ajak tapensa shia lir. Aser ano Laishiba nungji, saka shirnok tasübuba, saka shirnok tetsübuba menangzükbatem, temezüngertem, süngyanglu külemertem, aser tiyazürtem ajak mi aser mitsüktsü mokozü agi jangrua aliba mulungmi nung pei shilem angutsü, aji tanabuba tasüba ta shia lir. Aji Jungkai Adok 21 tukong 8 nung. Item ajakji tanabuba tasüba asütsü mi nung inoktsütsü. Anungji mojing atema mulungmiji yanglu, saka mojing lenmang nung shirnok jajar parnokji kasa jaka jagi aitsü. Aser ibaji tanabuba tasüba asütsü yang nung jagibo matoktettsü. Aser mulungmi aortem jagi Tsüngrem dang complain asütsü. Tsüngrem dang complain asütsü. Kibuba, ne tenüng nung ni machine ka ma? Ne tenüng nung ni temenen tanela maritoktsü ma? Ta asüngdangtsü asaja, mulungmi aortem jagi. Kibuba, Kibuba, nai nungloktsüba mapa ni ajak inyakogo do, ta complain asütsü. Saka ni nenok shira memetet ta atemtsü. Ta Laishiba jagi shia lir. Item ajak ya mulungmi aotsüburi ajurutsüba oya. Asenok atema tsübu, tetsübu agi bilemtsübaji. Kibuba, Kibuba ta ajar ajakbo kodaki maotsü ta shiba jaja. Mezüng yingi maja süra bangla timlatsü kecha maliji kecha masü oya. Saka asenok sentepi aor, laibo azünger, revival nungbo atener asenoki. Anepdang aonung shia sarasademer. Saka ajakbo kodaki maotsü ta ashir. Anungji kodaki aotsüba rongnungji asenoka tena lir mali. Ibaji kanga dang, bilemdangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Kodaki aotsübo rongnung asenok tena lir mali. Mulungmiji asenoki reprangdang reprang Laishiba nungji, a place of complete darkness. Amangdang, amangdang, tesangwa mali. Ajak nung Tsüngrem lir, presence of God ajak nung lir. Saka mulungmi nung Tsüngrem maten. Mulungmi nung Tsüngrem maten. Aji bilemdanga, minute ka ta asenoki melitettsü aji. Tsüngrem matenba jagaji mulungmi. Aser Laishiba jagi ashir, complete darkness, tamang ta shia lir. Aser Laishiba nungji ano molomi indangji, a place of torment. Arungba kecha ashiba to dang masü saka ni tanga ashiogo. Ni na tenüng nung machine ka mashinogo to. Ni na tenüng jaogo to ta complain asütsübo to. Ni aji inyak, aji inyak, aji inyak kechiba ni molomi nung arunger. Torment, shisatsü agi kangshidaktsüba jaka. Mi agi temang arungba jaka. A place of torment, a place where weeping and gnashing of teeth. Tebu shitepa ajeptsüba jaka. Aser Laishiba nungji ano molomiji reprangdangra bangla, unquenchable fire ta shia lir. Tanen maka arungtsüba mi. Tanen maka arungtsüba mi. Mark tapu ni tukong shidiabo, Mark tapu 9 tukong 48 nungji yamai shia lir. Ni ya tesülenang züngshi ya. Azünger saka ni ibaji mangaok liasü. Mark tapu 9 tukong 48 nung, molomi nungji parnok mesen masür. Aser molomi kodanga maseper. Molomi nung ya mesena lir di ya. Mesenji kodanga masür. Aser ni bilemdang nung molomi nung mesen shilemji kechi asütsü. Ashiko, laishirtemi kechi ashitsür ni mametet. Saka nibo literal ji dang bilemra ya. Molomi nung mesenji kodanga masütsü. Temang arunger, mesen jagi repok repoka ajir ni imagination aor jokaji. Repok repoka ajir saka tanen maka aji. Repokerbo tatsüka libo samatsü shizüka aotsü ta mali. Saka unquenchable fire. Tanen maka arungba mimong nungji arungtsüba. Aser mesen jagi repoka ayir. Columban asangur parnok teneti mangdang anguba kaket ka, Ao oshi nung meper züngdar na asenok booklet tila ka. Columbia nung asangur parnok teneti kodak molomi mangdang anguba. Aser iba kaket nungdo mangdang nungji parnoki molomi nungji mesen angu asü ya. Inch ti mesen. Temang jagi ili adokli, ili adokli ta molomi nung sarong dangji. Iba mesen jagi repok repoka ya parnoki angua ta zülua lir. Aser ni ibaji imagine aser, aji shidak asütsü. Aser ni ibaji dang azüng laishiba ya memetemdang. Mesen ta aliba ni mangu ya. Kümbai ka ya Tsüngrem tenzüker sür nung. Sa ni koda laishibaji tera tarokba nung zünga o idangji, molomi nung mesenji merungseptsü ta zülua lir. Anungji parnoki anguba mangdang to shidak adi ya. Aser yamaji asütsü alitsü ta ni bilemer. Temangji arur saka shizüka maor. Aser arunger saka merungreper. Tatem maka, eternity. Anungji kar tesayuba lir nung. Küm ishika lir bosa Tsüngrem ya aoji tsü odi yamaji dangbo timtema metoktsü tsü ko ta jembir lir o ya. Saka laishiba jagi kechi ashir, tatem maka. Aser iba molomi nung Tsüngrem atenba mali. Kishi shibangtsü. Pa iba timtemji mangutsü. Tamangertemi iba timtemji mangutsü. Ama tokba telok kaji joko. Amang nung aliba telok. Molomiji iba amaji tesashi lir. Aser iba jagi shirnok aotsü. Mojing aser tenyartem arungtsüba molomi nungji, shirnoki iba lenmang nungji jajadir parnok aotsü. Kibuba, Kibuba ta ajar ajakbo kodaki maotsü akodi. Anungji asenok shisadangdi arung. Tanü yangi mena lirtem ya, koi na kashi aotettsü. Kibuba, Kibuba dang ajar do asenok ya. Saka koi na ka aotsü. Ibaji asenoki kanga dang shisadangtsülago ya kenübo ataloktsü asüngdo. Anungji ibaji molomi aji aika mejembir mapang yaridang, tanabubaji asenoki reprangdar bang kodak indang laishiba nungji shia lir kodak. Aser laishiba nung asenoki reprangdar bang heavens ta ka amshia lir, heaven ta ka amshia lir. Anüngtem, anüng ta. Sa English agi heaven, heavens ta ana amshia lir. Aser Paul-i mangdang anguba nungdo kotak tasembubai aiba indang ka shia lir. Pai mangdang angu saka third person nung zülua lir kodo. Ni angu, ni asü ta mashi. Sa nisung kati angu, aser iba third heaven jagi ai ta. Third heaven, kotak tasembuba indang shia lir. Aser laishiba zülur ya shiba agi, heaven, heaven ta, heavens, heavens ta asüba ya, mezüngbuba heaven, mezüng heaven baji, Earth's atmosphere. Ali tema dak aliba atmosphere ya. Iba dang ya number one heaven, first heaven. Second heaven baji outer space. Iba tema nungji outer space. Koba nung ita petinu ana ajunga adoka lir iba heaven baji. Third heaven baji, Paul-i anguba third heaven baji, kotak dwelling place of God. Tsüngrem koba nung Tsüngrem alir. Tsüngrem alidak, ibaji third heaven. Aser tanü asenok den laishiba nung zülua aliba jembitsübaji, iba third heaven baji Tsüngrem alidak lima. Aser iba nungji yamai zülua lir, Mati tapu 7 tukong 21b nung. Saka shibai kotak nung aliba kübui mulungba inyaker, paji dang aitsü akok ta shia lir. Iba third heaven jagi shiba saotsü. Ajak atema yanglu naji, lapoka dang lir naji, saka laishiba nung tetuyuba kaji, saka shibai kotak nung aliba kübui mulungba inyaker, pa dang iba jagi aitsü ta shia lir. Anungji tebui mulungba inyaker telok rongnungji asenok tena lir mali. Tsüngremi mulungba inyaker rongnung asenok tena lir mali. Ibaji asenok mena lirtem yagi ibaji ano shisadangtsüji kanga tongtibang lir. Jungkai Adok 22 tukong 14 nung yamai shia lir. Shirnok sobutsü shidok, parnok tepenlatsü, anungji parnoki taküm süngdong ajitsü tashi ain angutsü, aser süngküm ajanga yimti jagi aitsü ta shia lir. Sobutsü shitokertem, soshi shitokba masü. Saka Tsüngremer sentizü nung shirnok taküm shitoka lir. Temenen toktsür meshiteta lir. Temeshi yimti jagi süngkümji ajanga parnok aitsü. Aser mezüng aonung azüngba to, taküm süngjang parnok nem ajitsü aina agütsütsü ta shia lir. Aji kotak ya aturtemi dang ajitsü ashi mulumi ayirtemi majitsü ta shibaji. Anungji shirnok sobutsü merüka shitokteter lir, shirnok dak temenen mali, shirnoki Tsüngrem ama meshiteta litsü, Tsüngremer lenmang nung jajar, parnok dang kiküm jagi aitsü, yimti jagi aitsü, aser taküm süngjang chidaktsütsü, aina agütsütsü. Jungkai Adokba tapu 21 tukong 27. Saka shir tenüngsa ano. Saka shir tenüngsa iba sanjano taküm kaket nung zülua lir, parnok dang aitsü. Saka shirnok taküm kaket nung tenüng ya lir, parnok dang aitsü ta laishiba jagi shia lir. Shirnok taküm kaket nung tenüng zülua lir. Ni ABAM register check südang nung, Ao Mungdang nung tzüsenba member Aortem ya, tang ya 1,21,500. 1,021 nisung pungu tenüng zülua lir ya ABAM nung ya. Taküm küm statistic. Register nung aji ABAM register nung asen tenüng züluba to. Na aser ni ajak zülua lir oaji. Saka Tsüngremer taküm kaket nungji ne tenüng keta lir mali. Na? Aji tongtibangba masü na, ABAM nungji zütokra liyonga to. Kotak ka register nung, Tsüngremi züluba register nungji ne tenüng lira teper ya to. Saka aji lir mali. Alima register nungbo lir, kotak ka register nung malira bangla, tenüng ajadang ni atentsü. Iba kenji asenoki tentettsü metentettsü. Kotak nung tenüng ajadang ni atentsü. Zülua li nungji dang ajatsüba asüngdo. Mezülukerbo majatsü akoji. Kenbo tesüngmangtsü asüngi ata shadang atener. Kotak nung tenüng ajadang ni atentsü, ni atentsü. Saka asangsang nung, asen tenüngji kotaka register nungji zülua lir mali. Aser Tsüngrem o jagi, Jungkai adok 21 tokong 27 jagi ashir. Shirnok tenüng taküm kaket nung zülua lir, parnok dang aitsü, ta Laishiba jagi ashir. Temeshi yimti tasen Jerusalem, tanü azüngba Laishiba nungji. Tejenba alima, tejenba kotak ya sitema adoktsü ta zülua lir. Koma sitsür aseni memeteta naji. Tejenba yimyatemji, former things of old. Itemji sitema oa adoktsü. Aser tasenba order, new order, ibaji arutsü. Aser iba tasenba order nungji, kotakji, kotak nungi alima tasen ka alu. Yohani mangdang ao, aser mangdang nungji pai reprangdangji, kotak nungi alima tasen ka alu. Aser alima nung ibaji amenok. New heaven on earth. New heaven on earth. Ibaji pa tenük agi angu. Aser iba nungji pai anguba description aika dang shia lir. Kotak tebur ajung indang, Jerusalem tebur ajung indangji, tasen Jerusalem tebur ajung indangji shia lir. Old Jerusalem yimtijibo mile 1 dang, senzütsübaji mile 1 dang. Saka kotak nung pai anguba New Jerusalemjibo metong lenden height ajakji liru metema square masü, cube. Tema metong lenden ajakji size ji kasa dang, size ji. Aji New Jerusalem tamangertem, kotak yaturtem alitsübaji, Jerusalem tasenbaji, pai ibaji angu. Aser tang meyipzükba Laishiba nungjibo jangja jangja shia lir. Mile 1500 length, breadth mile 1500, height mile 1500, size ji. Size tulu. Aser kaket zülur kar ashir, ita size ya ibaji asü. Ita size ya. Anungji New Jerusalem nung tamanger ajak alitsüba limabaji ita size amai. Taka mejema shia lir oya. Size atema asenok shisa bulutsü kecha maliba kiburaji. Sakaji, Yohani angubaji kot New Jerusalem, tasen Jerusalembaji kanga dang space lir. Nenok atema nirnemi aor agudi ta asüba to. Ajak litettsüsa space yanglua lir. Aser pai repranga yok nung, Tsüngrem sentsüwangshi agi iba Jerusalem yimti ajungaji yamoka. Anü tesangwa mali, ita tesangwa mali, menüngdaker itemji. Saka Tsüngrem sentsüwangshi jagi ajakji sangwa sangwa dang pai angu. Anungji anü tatsüka nüngdak mali. Shinga anü tatsüka agi maputsü ta lir na, Laishiba nungji. Anü tatsüka agi shinga dak mazüktsü joko aji. Timtem tekangshi kecha malitsü, iba lima nungji. Tsüngremer milen tesangwa jagi dang ajak yamoka alitsü. Aser yangji atsüki jara, jara ja jasper agi yanglu. Aser foundation baji, city wall foundation baji, sentsüprang lung tapu 12 agi yangluba indang tenüng shia lir. Earring nung tilaka topaz inoker yanglutsü merjang ado, merjang menden na jaji. Tilaka. Anungji jara foundation ji topaz. Aser iba mesükbala lung, senti lung tapu 12 agi yangluba foundation. Ibaji pai angu. Yimdong hon agi dang menoka angu. Alima nung jenjang aketba ajunga do, kotak nungbaji aji dang aja. Alima nung jenjang keta lir ta züngshibatem to ajakji kotak nung ajakji lir. Aser kishi 12, atsü nungji kishi 12, wall nungji, tenla kidangji kishi 12 angu pai. Aser kishi shiaji pearl kaka, rangben kaka agi kishi shiaji shibang. Pearl. To, tetsürtemi meteta lir na, iring tila ka nung pearl linoktsü jenjang kodak tasak. Saka kodak nung kishi rangben kaji pearl rangben ka. Aji Yohani kodak tebur ajung indang anguba ajiji. Aser kiküm nungji tenyartem tenüng zülua liasü. Tenyar kiküm 12 nung tenyar tenüng 12 zülua liasü. Kodak ya to dang asüngdangtsü aika lirko. Yangji Yihuda Iskariot tenüngbo matentsü litsü na ta ni temulung nung bilemaji. Tenyar Yisu nütsüng 12 to züluba asüngdang naji. Anungji Yihuda Iskariotbo matena litsü naji. Ta ni kü mulungjang nung bilemer. Reprangner ni. Kechiba gate 12 nungji tenyar tenüng 12 zülua lir. Apostles ta shia lir. Anungji Yisu nütsüngtem aji. Aser kodak nungji Jerusalem yimti nung kishi kodanga meshibanger. Tejenba alima Jerusalem nung yabo, asenoki Laishiba, tejen Laishiba nungdo. Jara agi longbanger tejenba Jerusalemji liasü. Nikongtsütsü kodanga arur parnoki jaraji shibanger. Kechiba tsükchir tsübur. Tetsübu agi asünger anungji gate shibanger. Saka kodak nung kishi 12ji kodanga meshibangtsü ta shia lir. Tetsübutsü kecha mali. Tetsübutsü kecha mali. Free access. Kishi kodanga meshibanger sa aonung mali ta ja. Aonung mali, amang mapa kecha mali aji. Tsüngrem tesangwa jagi ajak yamoka dang yimsüsür amang mapa kecha mali. Aji jangratemtsü masü no. Amang mapa kecha mali. Aser Laishiba nungji, yangji nüksü aitoktsütsü ta zülua lir na tanüba züngba nungdo. Tasen Jerusalemi aidangji nüksü aitoktsütsüba indang shia lir. Ni iba ojangji kanga shisadanger. Kechiba nüksü aitoktsütsü? Nenok yaji wor züngdangang no. Kodak nung nüksü malitsü, tajepba malitsü, mangyimba malitsü, tasüba malitsü, timtem tekangshi malitsü ta zülua lir iba sülen to aluba do. Aser mezüngbuba line nungdo, pai parnok tenük nungi nüksü aitoktsütsü ta shia lir. Aser ni temulungjang nung aika dang bilemdanger, aser kodak yatodang ni aji asüngdangner, aser ni metetner aji. Kechiba nüksü aitoktsütsü? Tebenla nüksü aimer asenok, tejashi nüksü aimer, mangyimba nüksü aimer, mesüra bangla takok nüksü aimer. Anungji iba nüksü ya kechi nüksü asütsü? Asüng ni taliang exegesis aor asüng. Saka ibaji zülua li nungji ni temulung nung bilemer aji. Kodak nung pai asenok tenük nungi nüksü aitoktsütsü. Aji kechiba? Kaket zülur aikati ya ta anticipate asüba aika dang lir. Aser nenok ya aji study ken südang ano. Kechiba kodak nung nüksü aimtsü? Aser nisung karibo yamai shia lir. Aji shitak asütsü akok, masütsü akok, saka asen atudang dang metettsü ajiji. Mulu mi nung takar sangdo agi, kodak nung Lazar meshi metsüsang mena liba do pai ajitet. Na? Mulu mi nung takar ai sangdo agi, kodak nung Abraham tuko nung meshi metsüsang mena liba do pai ajitet. Aser tzü meshi ado. Drop ka meshi ado. Aser kari ashibaji, kodaki aidangji, kodak nungji ajiteteptsü. Nisung ajiteteptsü. Yisu shiaro, nütsüngtemi ajitet. Yamaji, tejen laishiba nung aliba ainkartema, tasen laishiba nung Yisu nütsüngtemi tenem nung, kodang amungu dang küm 100 tetsüngda lir sür nung, tenem nung sentsem lendang to, Peter, John nunger to agi, Elijah o Mosa nunger to ajitet. Anungji kodak nunga atianutem ajitettsü, kinungtsü kinungpo ajitettsü, chirnur ajitettsü, metemer ajitettsü. Idangji matenba angudang ajeptsü asüngna. Na karibo anticipate süa lir. Pai nüksa aidoktsütsü aserbo joko tajepa malitsü ta shia lir na, Laishiba nungdo. Pai nüksa aidoktsütsü aser tajepa malitsü. Kechiba ajeptsü? Iba jang ni kü mulungjang ibo, hao, na ta agizüka we ni. Aya, aji shitaka asütsü alitsü na. Kü nung mali, kübu mali, kütsü mali ta asüdangji, ashiko nüksalutsü akok. Saka Kibubai asen nük nungi iba nüksaji aidoktsütsü. Aserbo joko tajepa malitsü. Mangyimba malitsü. Iba sülenjibo kecha malitsü. Anungji ni ibaji Laishiba nung zülua aika rasaji mali saka anticipation ka shirba dang akok. Kodaki kodang to tiar asenoki experience asütsü asüngdong. Experience asütsü. Ashiko tanga nüksa asütsü akok ta lir. Yongyar meyongyar aji. Metetnüba lir mali. Kodaki atodang asenoki ajitettsü. Atianu ajitettsü. Nai sayuba nisung kar kotak nung ngurabang koda pelatsü ta ken nung atener na. Aseni sayubatema kotak nung ajurutsü. Asen atianutema kotak nung ajurutsü. Asen dang tama aortemji asenoki kenübo ajurutsü. Ibaji kotak limaji. Aser iba kotak lima nung Johan kanga dang iba kaket zülusangba ya observant. Kanga dang sayur ako saka junga majitetba ya masü. Temulung magütsü ya chiba ya masü. Kanga dang observant. Kanga dang temulung agüja dang pai kechi angur ajungaji describe süa lir. Aser ni ka kanga dang ano bilembaji, yamai shia lir. Kotak nung, Jerusalem nung, yimti nungji, ni tenlaki kecha mangu ta shia lir. Jerusalem, tasen Jerusalem yimti nungji, ni tenlaki kecha mangu ta shia lir. Aser iba jagi ni ano tangatetba ka kü mulungjang benarutsür di, temulungjangi. Tenlaki mali. Kechiba Tsüngrem san januji asenok atema teperi. Paji asen temple, paji asen Tsüngrem, aser pa asen den lir. Anungji tanga tekülemdak tenlaki yanglutsübaji nüngdak mali. Aser Yohani aji angu, ajak to repranga aonung, tenlaki mangu ayani ta zülua lir. Iba nungji ni anga loka ka kasasa bilembaji süra bangla tenlaki, aser tenlaki dak sendakba activities ajunga ya iba lima nung ya dang alitsü. Mission project ka ta, tenla saruba ta, jo, sarasadem telok ka ta, evangelism telok ka ta, charity telok ka ta, meeting a ta, item activities ajunga ya alima nung dang temadoktsü. Kodaki bener maotsü ya. All order. Tejenba yimya ya yangi temadoktsü. Aser arogo mapa full time pa ya ka lir to ya, menyak mar na. Saka ya kodaki bener matotsü, ya alima nung tembang adoktsü ta asür ko ya. Anungji asenok alima nung mapang tatsüka lidang ya, asen tajungtiba magütsütsü no, asen tajungtiba meinyaktsü no, ta ano ni bilemloker ba aji joko. Kotak nung tenlaki mali sür, kotak nung mission work mali sür, kotak nung evangelism mali sür bangla, alima nung alidang mapang tatsüka ya dang, anungji asen tajungtiba asenoki meinyaktsü na. Aji bilemdanger. Iba mapang ya sidaktsür bangla joko maka to tanaben marutsü to aji. Kotak nung itemji mali. Kotak nung assignment ji balaka asütsü akok. Atudang metettsü aji. Saka Tsüngrem tenüng asangbabo maneni alitsü. Tsüngrem tenüng asangbaji maneni alitsü, saka kechi mapa asenok nem Tsüngremi lemzüktsütsü memetet. Saka tang iba alima nung inyakba mapatem yabo joko tanen ya, tanen ako ya. Ken dang adentsü choir bo alitsü kotak nung. Saka sen mesarutsü ako. Tanela anyaruba mapa meyaktsü kechiba ajak tekümzüker ta satua lir süngdo. Sürbo joko tanaben temulung meyiptsü chance maliji do. Kotak nung evangelism maliadi. Missionary mapa maliadi kotak nung. Kotak ya aturtem dang, temeshiburtem dang. Anungji iba lima nung asenok Tsüngremi arishi tatsüka agütsüdang, asen tajungtiba Tsüngrem nem agütsütsübaji mapang tesidaktsü, na? Mapang tesidaktsü. Ya mapang tajung ako. Ya mapang tajung ako. Arogo kar nungbo sentemi aodang jenlia. Kü nem sarasademtsü takütsü ma no ni sentemi arutsü ako. Na? Kü nem aji takütsü ma no ni yamaji asütsü ako ta ozüng agütsür sentep tenzükba lir oya. Tamanger teloka ajiji. Iba jenjang nungji moka kazütsüba mapang to masü süngdong. Ariteptsüba mapang aji. Redeem the time. Mapangja langzüktsüla asenok. Kechiba ya sitema wadoktsü. Aser kotak nung tanaben item ya bener arutsü. Ano asenoki Laishiba nungji sa reprangdang bang. Iba alima nung yabo 1 Korinti tapu 13 nung shia lir. Mejangja idang angur. Mejangja idang angur asenoki. Saka kena noko tejako tejakna jitepa ajurutsü ta shia lir. Tsüngremji mejangja idang. Saka kodang kotak yudir, tejako tejakna jitepa Tsüngremji asenoki angutsü ta shia lir. Aji jangratemtsü masü na. Meyima masü, yimjak nung. Tejako tejakna jitepa Tsüngrem den ajuruteptsü. Aser ano Laishiba nungji sa shia lir. Pai tenütsü nung ajenoktsütsü, pa tenüng ajenoktsütsü. Ya kü meyong, shingai rakzüktsü makok. Tenütsü nung pai ajenoka yutsütsü. Foreign ya aortemi passport, visa ajenoktsüra bangla pa odang oteta do ado. Aji majenoktsü nungbo na passport to tuluka bener jaja yonga na atena motettsü aji. Anungji passport, visa nung ajenoktsür na country balalai otetba ama to. Tsüngremer tenüngji asen tenütsü nung ajenoktsütsü. Ya kü meyong. Ya kü meyong. Kuli lir aji, ya kü meyong ta Tsüngremi ashitsü. Aser Tsüngrem den tatem maka yimsü asütsü ta Laishiba jagi shia. Tsüngrem den tatem maka yimsü asütsü. Aji jangratemtsü masü na. Aser ni mezüng aonung ashiba ama do, kotak nung taküm süngdong do lir. Taküm süngdong nung jagi süngjang ongzüka ajitsü. Aser kodanga masütsü, taküm alitsü. Aser kotak nungi yima aluba ayong takümtsü, aji ajemtsü, aser kodanga metsüratsü. Aser iba jenjang nungji dang Tsüngrem den tatem maka, teti tatem maka alitsü ta kotak nung iba indangji shia lir. Anungji item kotak indang angashirtemji Thessalonika arogo nung teloka kodanga süarutsü, kodanga süarutsü ta yongyabatem liasü aja. Second coming of Christ expect asürtem. Marur na, marur na, Yisu kodang arutsü ta yongyatepa. Aser Paul-i parnok dangji yamai shia lir. Thessalonika nung arogo purtem. Pai shinga mesamadaktsünerji atasarago ya ta shia lir. Atasarago, pai meyazürago, ni arutsü ta asübaji shitak arutsügo. Aser pai meyazür. Saka shinga mesamadaktsünü dang temulung meyip atarba ko ya. Nisungtem temulung meyip atarba ko ta Paul-i shia lir, Thessalonika arogo dang. Aser asen Tsüngremji kodanga memenor. Asen Tsüngremi kodanga memenor. Saka nisung kar danga temulung meyipra, temulung meyipra ta atadang, pa ken aremzükerba dang ta shia lir. Laishiba nung asenoki reprangdangra bangla Thessalonika tatemlenji yamai shia lir. Yisu Khrista arutsü menubaji na atema tekümtet. Delay means salvation. Pa arutsü menubaji na atema tekümtet. Chance agütsürba ka ta ko ya. Aseni yimlaba meteta jetang pa arua tokar li nung aika mekümzüktsü asüba jagi. Atasa, atasa, tanü kar dang arura bangla, tanü kar dang arura bangla ta pai atasarba ta shia lir. Aser tatem nung jungkai adokba tatem. Tongka tokba 22 tatem nungji asenoki züngra bangla yamai shia lir. Shibai item kuli o agütsür pai ashi, aji Tsüngremi. Shibai item kuli o agütsür pai ashi, hao ni yakta arur. Yisui ashi, hao ni yakta arur ako. Amen, Kibuba Yisu arung ta shia lir. Amen, Kibuba Yisu arung. Arnema lirtemibo amen, Kibuba Yisu na arung ta atar. Anungji asenok kodaki oner tasa, aser Yisu Khrista ashi ni arutsü ako. Nenok atemar nem yaoba dang ashi ni arutsü ako. Aser pai tanü tashi atasar. Atasar pai. Aser atasa lir mapang ka nung pa arutsü. Arnema lirtemibo ashitsü, Kibuba arung, arung. Ni arnema lirko ta ashitsü. Anungji asenok tatem nung asenok ajaki ano taon tanü sarasademtsü. Kodaki aotsü, kü kecha saka aotsü ta lir süngdong. Kodaki aotsü yabo meima aotsü masü. Aser lokti jagi manidak yonga asen kecha aotsü. Sayutsü ako, saka manidakra bangla manidakerji marutsü ako ya. Saka asenbo aotsü. Anungji nisung kari, nibo kechi südir saka ni kodak aotsü, ni meshiteta litsü. Anungji ni atema sarasademjang ta kar lir süng. Ni kodak aotsü, anungji ni atema sarasademjang. Asenok Tsüngrem dang iba temoatsü ya agir dang aotsü, ni kodak ya aotsü, anungji Tsüngrem dang temoatsü meshijang ta kar lir süng. Tsüngremi moajang. Ano kar lir süng, tatem nung sarasadem masüdang. Asenok ajak külemi dang sarasadema iba o temdi sarasademdi asenoki. Temeimba Tsüngrem, iba Tsüngrem o asoshi nenem tenüngsang agütsür, ne oji aino lir, shirnoki angashir, O Kibuba Tsüngrem, nai nisung shia mulungjang nung jembiang, ne o ajanga Kibuba Tsüngrem mapa inyakang, yangi kuinaka mena lir Kibuba Yisu, kodaki aotsü tiyongyaba nung mena lir. Anungji alima tatsüba kanga dang tesashi asünung, O Kibuba Yisu, ne Tanela Temeshi onok dangi arung aser nai onok nem taoji agüjang, tashi agüjang, temenen nungi pila alitsü asoshi Kibuba Tsüngrem nai onok den jembiang. O Kibuba Yisu, na maru tashi tarak maket, O Kibuba Tsüngrem onok meyita tatsü, taküm shia nung oba nai taoji agüjangma. Yisu kü nung dang taoji meshia, ozü taküm tila agüja sarasademer oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Tsüngrem o tulu asoshi kanga dang pelar, Tsüngrem o jembir maneni moajang, asenok revival sentong ta iba tembanger, asenoki tuluki temulungjang nung sarasadema lidang iba tekülem tembanga asen sanüker Reverend Aiwati dang temoatsü meshia sarasademtsü asoshi asüngdanger. Sarasademer. Temoatsüba takoksang kodaker taküm Tsüngrem, nai onok nisung shia asoshi tajaba balala, aser Kibuba yimya balala, sentong balala ajanga Kibuba ne dangi anir arutsü nai meranger. Kodaker Tsüngrem oba sentong balala nung na onok nisung shia tendaktsüba, aser realization balala agütsüba aser Kibuba nai onok nem yimli agütsüba nem asoshi ne tenüng asanger. Ne dang sarasadema iba revival Dimapur Ao Baptist Arogo nung fellowship balala nung tenzüka arogo. Fellowship ajunga nung tesayurtem balala agi ne o tulu angana agütsüdang, Kibuba amangba purtem temoatsü anguba osangtem angashidang, O Tsüngrem, nai ozü arogo meimer. Aser ozü nüburtem, nai kata mesamadaktsüner ta angudang, ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem Oba, shirnoki shilem tajung agia onok nem tesayuba tulu agütsüogo, ozü tesayurtem ajunga. Ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem ne yimli asoshi, temaba nung nai balaka ajungketa amshiang parnok ajanga nüburtem jenti ne dangi aniarutsü nayir. Iba Duncan Fellowship nung, Budhbar aonung, Honibar aonung aser tanep, Kibuba onok takümer nemtsüba asoshi, aser ano Kibuba kibunger nemtsüba asoshi, aser ano yamaji Kibuba kotak ajangzüktsü asoshi onok nem koba tesayuba tulu agütsüogo, ne tenüng asanger. Kibuba iba tesayuba ya onok taküm tepiyong asoshi kanga tongtibang. Aser iba tangatetba ya onok dak lirabangla onoki kotak majangzüki malitsü. Kibuba taküm Tsüngrem iba tesayuba onok mulungjang nung rizünga yudakjang aser iba ya ajanga onok mulungjang nung jembijen jembia onok taküm ne den jajaba nung talubusa alitsü. Aser nai onok nem agütsüba senmang kotak sema onoki ngutettsü iba taoji agüjang. Nelar ajanga koba ne osang tulu agütsüogo, nai la taküm ano maneni ajungketa moajang. Iba o tulu bener onok sensa lidi, sensa liaka na tebu temeim, techir taoji. Aser Tanela Temeshi tatemba tang aser teti onok ajak madak lia moajang ta sarasademer Oba na mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista aser Tebu temeim,